א גוטן טייערע אידן, און ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער זיבן מיט ר' יוסף זאב בראווער. אגב, די נאמבער ווי איבערצולאזן שאלות פאר ר' יוסף זאב, ווי אויך צו book ן appointments, און סתם אזוי צו לאזן feedback איז three four seven, seven six six, three three four four, three four seven, seven six six, three three four four. א גוטן רבי יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס. קודם, ס'דא צוויי, ס'דא מער, ס'דא אפאר שטיקלעך feedback. סתם ס'איז געשמאק צו הערן, יא? פאר מיר. ס'איז מיר געשמאק צו זאגן. לאמיר עס טאקע לאזן ביי צוויי פאר יעצט. okay. איז איז דא די ערשטער איז ער באדאנקט זיך זייער שטארק פאר די שמועסן, דיינע שמועסן אויף קול מבשר, און ער ברענגט ארויס ווי קלאר ער איז געווארן אין זאכן וואס פאר אים איז געווען זייער confusing פאר דעם, געווען זייער צומישט צווישן קיצור פארשידענע personality issues און שוועריגקייטן, נפשיות'דיגע שוועריגקייטן, ער רעכנט אויס anxiety, BPD, ער האט מורא'דיג הנאה וויאזוי שיין ביסט עס מסביר און די קלארקייט וואס ער האט פון דעם באקומען. קיצור די צווייטע איז אויכעט ענדליך נאר מער כללית'דיג, ער האט זייער הנאה פון די קלארקייט וואס קומט ארויס פון אונזערע שמועסן, און עס איז געשמאק, און ס'ברענגט גוטע ידיעות און נוצבארע information. און ער פירט אויס keep up. דאס איז זיך keep up. so מ'דארף keep ן up יעצט. okay. קען איך פרעגן יעצט א שאלה? א לאנגע ליסטע wow. okay. לאמיר אנפאנגען מיט די ערשטע. לאמיך קודם פרעגן די שאלה וויאזוי איך זע עס דא. אז וויאזוי א וויאזוי א בחור קען זיך טוישן זיין נאמען אין ישיבה צו האבן א גוטן נאמען צווישן די חברים, און אויך ער וויל ווערן א בחור וואס די עולם האט ליב, מענטשן האבן הנאה ווען אנדערע בחורים האבן הנאה צו פארברענגען מיט אים, צו שמועסן מיט אים, איז פירט אויס אז ס'וועט אים אסאך העלפן ווייל יעצט בין איך נישט די בעסטע בחור אין ישיבה און איך וויל מיך טוישן. איז וואס איך זע, איך מיין דא דא צוויי שאלות, יא? ס'איז דא איין שאלה אז ער וויל זיך טוישן דעם נאמען אין ישיבה, בעצם זיך אליין טוישן, ער איז, וויאזוי ער באצייכנט זיך אליינס יעצט, נישט די בעסטע בחור, ער וויל ווערן בעסער, און אויך וויל ער ער זאל זיין איינער מיט וועמען די אנדערע בחורים האבן הנאה צו פארברענגען, צו שמועסן. נו. okay, קודם baby steps. קליינע זאכן. וואס איז דא? ס'איז זיכער דא קלייניגקייטן וואס דו קענסט טון. טראכט וואס דו קענסט טון צו מאכן שינויים, געוויסע שינויים וואס דו קענסט מאכן אין די וועג וויאזוי דו פירסט דיך באמת אויף. דו זאגסט דאך אז ביז יעצט ביסטו נישט אזא גוטער בחור אבער דיין רצון איז דו ווילסט אנהייבן ווערן גוט. איך האף אז פון ווען ער האט געשיקט די שאלה ביז יעצט איז ער שוין באמת טאקע א גוטער בחור. איז טו baby steps, טו קלייניגקייטן אין די direction ווי דו ווילסט גיין. דאס איז אייביג א גוטע וועג. און קליינע steps אין די direction goes a long way. ס'טוט ס'טוט גאר אסאך אויף, כ'קען דיך זאגן פון experience פון אסאך אנדערע בחורים און וואס האבן געווען אין די זעלבע מצב און געפרעגט די זעלבע זאך און כ'האב זיי אנגעפאנגען זאגן גיי קלייניקייטן, ווען איך קען יענעם פערזענליך קען מען אויסשמועסן וועלכע steps, אבער דו ווייסט דאך ביי דיר וואס דו קענסט טון בעסער אין ביידע areas, סיי למשל אויב דו ווילסט זיין בעסער אין לערנען און רוחניות און וויאזוי דו perform סט אין ישיבה און סיי אין די social און ווערן א געשמאקערע ווארעמע בחור, איז די בעסטע וועג וואס איך האב ליב צו זאגן איז care פאר אנדערע, ס'זאל דיך, שטעל דיך צו, יא, ס'זאל דיך אנגיין וואס יענער טוט און פרוביר באמת צו זיין א איינער וואס איז גוט צו זיין מיט, איינער, פיר דיך אויף אזוי ווי דו וואלסט ווען געוואלט זען איינער, צו וועם ווערסטו צוגעצויגן? דו ווערסט דאך אויך צוגעצויגן צו איינער וואס איז געשמאק, איינער וואס האט גוטע מידות, איינער וואס care ט פאר אנדערע, איינער וואס איז נישט selfish, איינער וואס איז מסודר. האסט א role model, האסט א מוסטער אין קאפ, יא, וואו דו פארגלייכסט עס צו עפעס, יא, איז נעם יענעם, אדער איז עס א actual אמת'דיגע מענטש, אדער איז עס א, אזוי ווי אין קאפ האסטו א picture וויאזוי אזא איינער זעט אויס, און גיין וואס נאנטער צו יענעם, און דאס האסט געזאגט מיט baby steps. יא, דו זאגסט זייער גוט גראדע, די זאך וואס דו זאגסט איז א whole new thing, די role model, ס'קען זיין איינער פון די staff אין ישיבה, ס'קען זיין א גוטער מענטש אין די משפחה, ס'קען זיין איינער אין די קהילה וועם דו קענסט פון אינדרויסן, ס'קען זיין א בחור אין די ישיבה וואס דו קוקסט ארויף אויף אים און דו זעסט אז ער איז בעסער, דריי דיך מיט די בעסערע בחורים, הייב דיך אן באמת צו שטעלן און פיר דיך אויף מיט די code וויאזוי די חברה פירן זיך אויף. אזוי ווי איך האב אמאל געהערט ווי האט זיך מיר זאגן אויב ס'ליגט עפעס אין דעם, אז א מענטש זאל זיך מצייר זיין זיך אליינס, זיין דארטן ווי ער וויל אנקומען, און זאל בלייבן focused אויף יענעם picture, און ער זאל צוביסלעך אנקומען וואס נאנטער צו יענעם, דהיינו, צו זיך בעתיד. okay, so דאס איז נאך א נאך א point וואס דו זאגסט וואס קען יענעם שטארק ארויסהעלפן. זיי מצייר אין דיין mind וואס איז דער בחור וואס דו ווילסט זיין, סיי socially און סיי רוחניות'דיג אדער דיינע אנדערע זאכן וואס דו ווילסט פארבעסערן, און הייב אן גיין. אדער baby steps אדער אפילו Johnny steps ווי אונז פלעגן עס רופן אלס קינד, לויט לויט די דיינע image, כוחות. יא לויט דיינע כוחות וויפיל דו קענסט. איך האב אויך ליב צו זאגן אסאך מאל, טויש די אינעווייניגסטע קוק וויאזוי דו קוקסט אינעווייניג. אסאך מאל אפילו אויב דיינע פעולות אינדרויסן, דיינע חיצוניות'דיגע פעולות, איז דאך אסאך מאל שווער צו טוישן, ס'איז אסאך מאל שוועריגקייטן וואס דו האסט, וואס דו האסט א hard time צו טוישן, אנשטאט צו זיין focused אויף די שלעכטע זאכן וואס דו טוסט, איך בין אויך נישט, איך שטיי נאך אויף שפעט און איך קום אן שפעט און איך שטעל מיך נישט צו, קוק, נעם צאם אלע גוטע זאכן וואס דו טוסט יא, און דא קומט אריין די קליינע steps און לייג צו נאך זאכן וואס דו קענסט יא, אבער on top פון די אלע זאכן איז טויש דיין בליק אינעווייניג אויף דיך, זאג אויף דיך ויגבה לבו בדרכי השם, זאג אויף דיך אז דו ביסט גוט און און פיל דיך באמת א גוטער בחור און זיי מתפלל. און based אויף די גוטע חלקים וואס איז קלאר אז דו האסט, יא, כ'מיין איך רעד אויף, יא, און בוי פון דעם ארויס נאך ווייטער. יא. Wow, זייער שיין, okay איך ווייס שוין וואס כ'האב צו טון. וואו. Okay. איך זאג אויך אייביג אז איך וויל זיין, איך וויל אויך נאך זיין א בחור, איך זע ס'קומט אריין אזעלכע שאלות פון בחורים, יא. זיי מאכן מיך פילן יונג, פארשטייסט? יא, אונז לאכט מיר אזוי. עס איז דא דא נאך א שאלה, wow, ס'איז דא אזויפיל pain אין דעם. איך בין א בחור אין ישיבה און איך גיי דורך זייער א שווערע זאך. ער זאגט ממש נישט גארנישט וואס. Tough issue. יעדער איינער זאגט מיר אז get it over with, ווייסט, פארגעס דערפון און גיי ווייטער מיטן לעבן און ווייסט, כאילו גארנישט איז נישט געשען. איז זיין שאלה איז, וואס הייסט פארגעס? ס'איז נישט עפעס וואס איז, ס'איז דא, ס'איז אין front פון מיר, איך מוטשע מיך דערמיט, איך גיי עס דורך, איך פלאג מיך דערמיט. וויאזוי קען איך פארגעסן עפעס וואס שטערט מיך באמת, עפעס וואס טוט מיר זייער וויי? כ'האב אביסל ווי מ'זאגט paraphrased, כ'האב נישט געזאגט ממש זיינע ווערטער, אבער דאס איז בערך די תוכן פון זיין שאלה. איז תמצית הדברים, ער גייט דורך ער גייט דורך עפעס א שוועריגקייט, און ער דארף א וועג וויאזוי, ס'זעט נישט אויס ווי די שאלה איז פראקטיש, וויאזוי זיך צו פארמעסטן מיט די actual issue, נאר וויאזוי פארמעסטן זיך מיט די emotions וואס קומען דערמיט, כ'ווייס נישט צו ס'איז ווייטאג, צו ס'איז pain, צו ס'איז פחד, וואס ס'זאל נאר נישט זיין. נו. איך וועל זאגן וויאזוי איך האב געהערט די שאלה, זאג מיר צו איך האב עס גוט פארשטאנען. איך גיי דורך א שווערע זאך, איך קען נישט share ן יעצט מיט דיך דא אויפן voicemail וואס, אבער ס'איז א שוועריגקייט וואס איך, ס'האלט נאך יעצט אינמיטן אנגיין, און דער עולם ארום זאגט מיך אזוי ווי לאז דיך אפ, שטארק דיך און טראכט נישט דערפון, מאך דיך נישט וויסנדיג, גיי אן כאילו ס'איז נישט שווער, און ער טענה'ט אז ער האט אז ער האט א hard time מיט דעם, ער קען נישט, עס bother ט אים און ער קען זיך נישט סתם ignore ן. יא, איך האב עס אויך אזוי פארשטאנען. טא, און די שאלה איז, וויאזוי קען איך ignore ן אזא זאך? די תירוץ איז ניין, דו קענסט עס נישט ignore ן, איך בין נישט אויף די זייט פון די מענטשן וואס זאגן דיך אז זאלסט עס plain ignore ן, זאלסט אנגיין כאילו לא היה, האסט א זאך וואס טוט דיר וויי, און עס איז דא מענטשן וואס פרובירן דיך זאגן אז זאלסט עס אפלייקענען אדער אזעלכע זאכן, פרוביר טרעפן א מענטש וואס עט יא מיטפילן מיט דיר, און כ'מיין פנחס, כ'מיין דו לייקנסט נישט אפ, כ'מיין אז, כ'מיין אז איך בין אויף עפעס א ריכטיגע מהלך, לאו דווקא. איך בין נישט דער מומחה but אינטערעסאנט, דאס איז וואס איך וואלט ווען געוואלט. יא, און דו וואלסט אים אויך געזאגט די זעלבע זאך. יא, איך וואלט ווען געוואלט צו טרעפן א מענטש וואס פארשטייט מיך יא, און ער הערט מיך אויס און איך קען מיך אויסרעדן אפילו ווען ער האט נישט קיין עצה פאר מיר, at least איך זאל פילן אז ער פארשטייט מיך. יא, און די מענטש קען זיין anyone, ס'דארף בכלל נישט זיין קיין professional, ס'קען זיין א רב, משפיע, איינער וואס איז איינגעשטעלט, איינער פון די staff, ס'קען זיין א משפחה מיטגליד, ס'קען זיין א חבר, און כ'מיין ס'איז אויך דא געוויסע hotlines, איך געדענק נישט יעצט אויף די מינוט, אבער ס'איז דא געוויסע organizations וואס מ'קען זיי אריינרופן, אמאל anonymously, אמאל וואס זענען וואס זענען געמאכט טאקע פאר אזעלכע זאכן וואס מ'קען אויב דו האסט קיינעם ארום וואס פארשטייט נישט. און אסאך מאל, איך אפשר אויך צולייגן א ווארט, ווער זאגט אז ס'איז טאקע ממש די מענטשן, אפשר זענען זיי גערעכט, כ'ווייס נישט, ס'קען זיין, יא איך נעם יעצט דעם פונקט פארקערטן זייט, אז ס'קען זיין אז אפשר איז עס באמת א אויפגעבלאזענע זאך, און נעם דעם בעסטן מענטש מיט וועם דו האסט א שפראך פון די אלע מענטשן ארום וואס פרובירן דיך עס, אויב אויב אלע ארום דיר פרובירן דיך זאגן די זעלבע זאך, איז נעם איינער פון זיי און פרעג אים באמת, like, איך פיל דיך דאך, איך, וויאזוי קענסטו מיר זאגן, לייג אים אראפ וואס דיין פראבלעם איז, די פראבלעם מיט אזא זאך איז איך ווייס דאך נישט פונקטליך וואס ער רעדט, so ממילא קען איך נאר ענטפערן אויף די וועג וויאזוי ער פרעגט. לאמיך א מינוט שפילן די אנדערע זייט פון די אנדערע זייט פון די מטבע, אז לאמיר זאגן לו יצויר אז די עצם געשעעניש, די עצם זאך איז טאקע נישט אזוי מי יודע וואס, יא, אבער די פאקט איז אז ס'האט זיך ביי אים אפגערופן וויאזוי ס'האט זיך ביי אים אפגערופן, זיין experience, זיין ווייטאג, זיין שוועריגקייט איז אמת גמור. אפילו קען זיין אז פאר אנדערע מענטשן דארף לכאורה נישט זיין אזא גרויסע תוצאה, עס דארף זיך נישט ווען אזוי טיף צו שטארק אפרופן וויאזוי עס האט זיך ביי אים, ביי אים, ביי דעם בחור, יא, ער זאגט אז א בחור אין ישיבה, אבער די וועג וואס ער פילט, די זאך וואס ער פילט און די וועג וואס עס האט זיך אפגערופן ביי אים, דאס איז א אמת גמור. סאו מיט דעם לכאורה דארף מען האנדלען. וויאזוי צו האנדלען? נו, יוסף זאב, האסטו אויסגעשמועסט שוין צוויי צדדים פון די מטבע. יא, אבער דו רעדסט זיך ממש ווי א פראפעשענעל פנחס. איך זיץ מיט דיר רבונו של עולם, וואס האסטו געוואלט זאל געשען מיט מיר? דו זיצט מיט מיר, דו זיצט מיט אנדערע פראפעשענעל, איך מיין נאר פון די סעשאנס וואס דו רעקארדסט נאר דא קענסטו. בין איך שוין נאך א שטיקל, יא, איך בין א, נו, איך גיס אויף, וויאזוי גייט נאר די לשון, אזוי ווי אלישע האט געטון פאר אליהו. איציק פי שניים. עס זעט אן, ניין, נישט דאס האב איך געוואלט זאגן. קיצור, אז מען זעט מען דרייט זיך לעבן א צדיק ווערט מען אליין נשפע, מען דרייט זיך לעבן א חכם, יא. אקעי, האסט געזאגט ממש ממש געוואלדיג גוט, ווייל ס'האט נישט וואס צו טון, ס'איז בכלל נישט די נושא צו דו גייסט דורך א שווער, צו די זאך איז שווער צו נישט, אויב דו האסט עס אויפגענומען שווער, דארפסטו טאקע האבן די געלעגנהייט צו קענען דורכרעדן דיינע שוועריגקייטן און אויסלופטערן דיינע שוועריגקייטן, און זיכער נישט סתם אזוי איינשטילן. אקעי. ס'דא נאך א שאלה וואס איך מיין אז ס'איז מענין לענין, יא? אז עמיצער זאגט איך האב א חבר וואס האט מיר מיטגעטיילט, זיך אויסגערעדט פון מיר וועגן זייער א פעינפול און סקערי סטארי, זייער א ווייטאגליכע און ממש פחדים'דיגע מעשה וואס יענער איז דורך געגאנגען, און דער שואל זאגט אז מ'קען זאגן אפילו אז ממש איך בין געווארן טראומעטייזד, כ'בין טראומעטייזד פון עס הערן, ס'האט מיך זייער אפעקטעד, און איבערגענומען. יעצט פרעגט ער, וואס קען איך יעצט טון צו פראסעסן די אינפארמעישן, די מעשה, אן דעם וואס ס'זאל אים איבערנעמען, וואס ס'זאל אים אפעקטן, זאל האבן אויף אים א נעגאטיווע השפעה. ער נוצט א ווארט וואס כ'האב ליב, צו פראסעסן. איך מיין אז דאס איז א שטארקע קיווארד, א שליסל ווארט. פראסעסן מיינט פארדייען. ס'זאל נישט בלייבן זיצן אונטן אין גרויסע שטיקער, עס פארדייען. אקעי, באט למעשה, די שאלה, וואס די ממש ממש מענין לענין, ביסט גערעכט, ממש מענין לענין. און איך מיין די תירוץ איז אויך, טרעף איינעם מיט וועם דו קענסט עס דורכרעדן, האלט עס נישט אינעווייניג אין דיר, טרעף איינעם א פאסיגע מענטש, אדער א resource, אדער אדער אויב איז א זאך וואס דארף זיין anonymous ווייסטו אסאך מאל קען מען נישט שערן געוויסע זאכן, איז טרעף א any resource ווי דו קענסט עס שערן, פארציילן, דורכרעדן מיט איינעם, סיי א נאנטער און סיי א פראפעשענעל, איך מיין אז דאס איז טאקע ממש מענין לענין. אקעי. ומענין לענין שלא באותו ענין איז דא א שאלה פון א שוין שוין אינגערמאן, יא דער בחור ברוך השם ער האט כ'האב געוואלט זאגן דורכגעשוויצט, נישט דורכגעשוויצט, ער האט דורכגעבליט די בחור'ישע יארן, און ער האט חתונה געהאט, געגאנגען אונטער די חופה בשלום ובהצלחה, און ער האט חתונה געהאט, און ער איז יעצט א שוין שוין אינגערמאן, ס'איז נישט די זעלבע, איך מאך מיך יא, און עס איז א עקסטערע שאלה וואס איז אריינגעקומען פון א שוין שוין אינגערמאן וואס איז טאקע געווען א בחור אבער האט לכאורה נישט קיין שייכות מיט די פריערדיגע שואל, און ער וואוינט אין די זעלבע שטאט ווי זיינע שוויגער עלטערן כנהוג, יא, און זיין אישו איז, זיין זאך וואס שטערט אים איז אז זיין פרוי פאר יעדע קלייניגקייט, אזוי ווי ער שרייבט, גייט זי צו אירע עלטערן און פרעגט זייער מיינונג, און ער פילט, ער שרייבט נישט אזוי, ער שרייבט אז ס'איז נישט דא קיין trust צווישן אונז, ס'איז נישט דא קיין צוטרוי צווישן אונז, איך וואלט געזאגט אז ער פילט אז ס'איז נישט דא קיין trust צווישן אונז, ווייל ס'איז א שאלה צו ס'איז טאקע אזוי. איך וויל דיך לאזן מרחיב הדיבור זיין און ענטפערן, יא, איז זיין שאלה איז אבער וויאזוי קען ער אויפבויען די trust, די צוטרוי צווישן זיי, אז זי זאל זיין מער אומאפהענגיק אין אים, זיך מער ווענדן צו אים, צום מאן, ווי איידער צו די עלטערן. נו, יוסף זאב, אקעי, לאמיך אויספירן זיין שאלה, וויאזוי בויט מען trust? איך גיי מיך ערלויבן צוצולייגן א שאלה משלי, צו דאס איז טאקע א trust issue, אדער אפשר א אישו פון רגילות, און קען זיין איך קוק אן דעם אינגערמאן מיט מיינע אויגן, אז יעדע אינגערמאן האט די זאך פון די קללה וואס חוה האט באקומען והוא ימשל בך, ער וויל זיין אין טשארדזש, און ווען ער זעט אז די עלטערן צו אנדערע מענטשן יא נעמען זיין פלאץ, יא פילט ער עכ"פ ווי זיי נעמען זיין פלאץ, טוט עס שטערט עס אים. אקעי, דאס האב איך סתם צוגעלייגט אלס א ענין בית פון מיר. יא. צוויי נקודות, קודם כל, אלעס וואס אונז גייען אויסשמועסן איז אלעס בדרך אפשר, יא, אונז זעען נישט די couple דא, אונז האבן נישט די, נישט אים און נישט די, און איך ווייס נישט פונקטליך וואס וואס ס'קען, לאמיר זאגן, און ממילא ס'קען זיין אז די אישו איז אינגאנצן אנדערש פון די וועג וויאזוי אונז גייען מיר עס אנקוקן. אקעי. אבער איך האב אויך א ענליכע צוגאנג צו וואס דו האסט דא געוואלט זאגן, אז ס'קען זיין אז ס'הייבט זיך בכלל נישט אן אז דא איז דא א trust issue, ס'קען זיין אז ער איז פשוט זייער anxious און זיין וועג וויאזוי ער attached איז insecure און ער ער מיינט סאך מער. ס'קען אויך זיין אז אפילו דאס איז נישט דא און ס'איז נישט trust, זי איז פשוט צוגעוואוינט און ס'נעמט איר צייט. ווילאנג זי פירט אריבער, און ס'ווערט אנדערש מיט די צייט, שנה ראשונה איז נאך נארמאל ס'איז אזוי, די רגע מ'הייבט אן האבן קינדער און די רגע מ'לעבט באמת א שטיק צייט צוזאמען דעמאלטס טוישט זיך עס. so ממילא די ערשטע נקודה וואס כ'האב געזאגט איז אז. ס'קען זיין אז ס'איז א issue, האסט געזאגט צוויי נקודות מיין איך, איינס איז אז ס'קען זיין א issue פון רגילות פון איר, זי איז צוגעוואוינט אזוי, און נאכדעם אז די אינגערמאן נעמט עס אביסל צו פערזענליך, אבער איינס איז תלוי אינעם אנדערן, ס'קען זיין אז ער זאל פארשטיין אז דאס איז א רגילות זאך, נישט אזוי ווי אז זי trust אים נישט, זי איז צוגעוואוינט, יא אונז זעמיר צוויי נייע מענטשן דא, אונז זעמיר צוגעוואוינט, זי האט פאר די ערשטע זיבעצן אכצן ניינצן צוואנציג יאר פון איר לעבן צו געהאט די מענטשן, א וועג איז א גוטע סימן אפילו, ניין? אז אז זי trust די נאנטע מענטשן מיט וועם מ'האט אויפגעבויט trust, און ס'געט זיך נישט אזא סוויטש, יא. זייער שיין, ממש זאגסט גאר שיין, שטעל דיך פאר אז דו קומסט אן און דו זעסט אז ס'איז פונקט פארקערט, אז דיין לעבנס שותף האט נישט געהאט קיין גוטע relationship מיט די עלטערן, זי קען נישט גיין. נישט אז מ'פרעגט נישט מיינט עס אז מ'האט נישט געהאט, אבער אויב מ'פרעגט יא קען עס זיין א סימן אויף א, קען עס זיין א גוטע סימן דווקא. יא, ס'דא גוטע זאכן, so, און אויך ס'קען זיין אז ס'איז באמת א issue, און אויב איז באמת א issue דארפסטו טאקע זיין אן alert פאר דעם, און אויך. איך וויל נישט גיין ווייטער פארן מענטשענען אז עס איז זייער זייער כדאי צו רעדן מיט איינעם פאר דעם, לכתחילה א געטרעינטע מענטש וואס וואס ווייסט וואס דאס מיינט שלום בית און couples אויף א געהעריגע professional וועג, און עס קען זיין אז יענער גייט גאנץ שנעל קענען זעהן מיט דיך, ס'איז דא וועגן, ס'איז דא געוויסע questions וואס מ'קען דיך פרעגן וואס מ'קען זעהן צו ס'איז טאקע באמת א issue צו נישט, אבער אין קורצן אויף וויפיל איך קען דיך ענטפערן אין אזא פארום דא איז זיי aware, קוק צו ס'קומט נישט פון דיך אליין, און קוק צו ביי דיינע חברים ביסטו אויך נישט געווען אייביג אזוי ווי אנגעצויגן ווי זיי גייען, און צו זיי trust ן דיך יא צו trust ן דיך נישט, ס'קען אויך זיין דאס אז דו רעכנסט דו לייגסט אראפ אז דו וואוינסט אין די שטאט ווי זיי וואוינען, דאס מיינט אז דו וואוינסט ווייט פון דיינע עלטערן, so ס'קען זיין אז דאס לייגט אויך אביסל צו. און אויב דו פילסט ווי דו קענסט אויף א געזונטע אפענע וועג עס אויסשמועסן אן ווערן געטריגערט, אן ווערן, אן דעם וואס זאל ערגער מאכן, איז אויך גוט צו האבן א אפענע שמועס אויף דעם, אבער ס'איז זייער הייקל, און קען זיין איך try מיך זייער צו זיין געווארנט מיט דעם, ווייל איך וויל דיך פשוט ברענגען דעם גרויסן בליק. דו קומסט אן און דו פרעגסט אין די שאלה זאגסטו, וואס קען איך טון צו בויען trust, ס'איז נישטא קיין trust ווייל זי לעבט צו מיינע עלטערן. so די ערשטע זאך קום איך דיך זאגן. דאס אליין זאגט נאכנישט גארנישט, באמת נישט. ס'קען זיין ס'איז בכלל נישט דאס די issue. און אזוי ווי פנחס האט ארויסגעברענגט אפאר שיינע זאכן פון די פארקערטע זייט אז אדרבה קומט קוק אן וועלכע ווארעמע געשמאקע attached משפחה ביסטו אריינגעקומען אין, און ס'קען זיין אז ס'איז דא אנדערע אישוס וואס דאס האסטו נישט געזאגט וואס יענץ ווייזט דיך אז ס'איז דא trust issues, so דאס איז אין קורצן וואס איך איך קען דיך גיי זאגן. נאר מיט די הנחה אז אלעס איז בסדר, אז אלעס איז אין ארדענונג, און כ'מיין אזוי, וויפיל איך קען מיך און וויפיל איך קען אנדערע מענטשן יא, איז אזוי איז עס, יעדער מאן וויל נעמען טשארדזש פון זיין שטוב, און די מציאות איז אז ביי אונז וואקסט מען אויף ברוך השם זייער זייער family oriented, און ס'איז מורא'דיג נארמאל אז א קינד ווענדט זיך צו די עלטערן, בפרט א מיידל א טאכטער ווענדט זיך צו די עלטערן פאר guidance, שואל עצה זיין, און די מאן, צוביסלעך צוביסלעך, די זאך געשענט נישט צוזאמען מיטן הרי את, הרי את געשענט דעם קידושין און התחייבות און א נייע שלב אין לעבן, אבער די איבעריגע זאך בויט זיך אויף מיט די צייט. כ'קען זאגן אגב נאר איך ווייס פון איינעם, איינער וואס איך קען, האט חתונה געמאכט א טאכטער, און יענער איז for some reason יא געווען aware פון די חלק, די טאכטער פלעגט אים קומען call ן פרעגן שאלות מיט עצות, האט ער יעדעס מאל געפרעגט פון די טאכטער, און וואס זאגט, לאמיר זאגן די מאן הייסט יענקי, לאמיר זאגן וואס זאגט יענקי? און ברוך השם די זענען ביידע קשר צווישן טאטע און קינד איז געווען גענוג אז ס'איז געווארן זייער קלאר וואס די טאטע מיינט דא צו זאגן, און די טאכטער האט עס גענומען אויפן ריכטיגן וועג, און זי האט פארשטאנען, ווייסט, אדער ברוך השם זי האט פארשטאנען וואס צו טון אזוי ווי זי האט געקענט בעטן די מאן אויב ער וואלט נישט געפרעגט די טאטע, גענוג קיצור ס'האט געשטימט, גענוג אופן די מאן האט באקומען זיין פלאץ און זיין כבוד, און די טאכטער האט אויך באקומען די feedback וואס זי האט געזוכט און הכל על מקומו. בא בשלום, ברוך השם. יא, עס איז דא, ס'איז דא איינע פון די וועגן וויאזוי מ, וויאזוי מען קוקט אן די חתונה האבן, עס איז, ס'רופט זיך די developmental model, איך גיי נישט אריינגיין די גאנצע details אין דעם, אין קורצן איז עס אז ס'נעמט צייט און ס'גייט דורך stages, ס'גייט דורך stages, מ'קומט די צווייטע יאר און די פיפטע יאר און די צענטע יאר. זענען נישט אויף די זעלבע level ווי די ערשטע יאר, און אויך די ערשטע חודש איז נישט אזוי ווי די האלבע יאר, און די זעלבע זאך ווי א קינד, ווען ס'ווערט געבוירן דארף עס אנהייבן צוקומען צו די מאמע, ס'קען גארנישט טון אליין, נאך א האלב יאר א יאר צוויי יאר הייבט אן צו גיין אליין און רעדן אליין און טון אליין זאכן, די זעלבע זאך ווען א מענטש האט חתונה איז אויכעט נעמט עס צייט ווילאנג מען בויט די קשר נארמאל און ווילאנג מען רוקט זיך ווייטער צו די נעקסטע level, און אמאל איז איינער שוין גרייט זיך צו רוקן צו די נעקסטע level אמאל איז איינער נאכנישט גרייט, אמאל איז איז דער ערשטער נאכנישט אריינגעקומען גרייט אפילו צו די ערשטע level, מען דארף עס געבן אסאך צייט, אסאך רואיגקייט, דו זיי די בעסטע version פון דיך אליין, זיי נישט אנגעצויגן, פילסט ווי דו דארפסט support, אויף א קלוגע וועג reach out צו די ריכטיגע מענטשן. Okay. די number פון רבי יוסף זאב ווי צו לאזן שאלות וואס זאלן אדרעסירט ווערן דא אויף די line, אדער צו book ן אן appointment, אדער אפילו צו געבן feedback, איז three four seven, seven six six, three three four four, three four seven, seven six six, three three four four. גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. שכוח ר' פנחס.